Annwyl Yehudi. Gresyn o beth dy fod ti wedi bwyta dy hyfforddwr gyrru diwrnod o'r blaen. Clywed gan angharad wnes i, ond i wedi mynd draw i'w ffri hi. I'w clywed hi'n parablu am y cult Americanaidd yma. Mae wedi ymuno fo, oedd hi wedi meddwi ar ddŵr bath rhyw hen wraig. Llithro allan naeth o, ond na i ddim deud wrth neb. Mae'r heddlu ma'n slôn tydan, ond i wedi clywed o ti droi am byrgys a treo gwerthu nhw'n y siop lyfra. Ti'n ma'n poeni am yr afiechydon, dwa? Anyway, Pregethwr deiddiol lawr multi-story o'n i diwrnod o'r blaen, efo'r chwadan blastig yna, roes di mi ddolig, a mi es i'n syth mewn i ffrynt Lexus newydd sbon, a dros y bonnet, a syth drwy'r sgrinwynt. Ambasador oedd y boi, oedd o mewn siwt a fallus di. Oedd o'n gredwr cryf mewn ffawd, a felly doedd o ddim yn meindio'r damage na ddim byd. Mi ddudes wrth y cwad, na faswn i'n nôl erbyn yn Nadolig, a syrthiau gysgu'n drwm ar set gyfforddus y boi. A dim ond gweidi, chydig bach. Am ddechresi, oedden ni'n sgipo ar hyd rhyw draffordd yn Norwy, ac mi oedd hi'n storm eira erchyll. O'n i di blino'r i siarad o erbyn hyn Yehudi, a dyma fi'n tynnu'r handbrec ar gornel gas. Iesu Yehudi, oedd y car yn hedfan, dros ochr y ffordd a drwy'r coed pin yma. Oedd o'n brofiad spesi, deud y gwir. Dim cystal a ski 2 ar Nintendo, cofia. Wyt ti'n cofio'r gaeafau oedden ni'n arfer i cael yn garnswllt Yehudi? Eira'n toddi'n dy welis di, dy fochau di'n llosgi, yr awyr yn fain, a pen y llethyr yn edrych fel ti sefod tua 10 milltir i gwrdd. Oedd o ddim byd fel hyn, Yehudi. Oedd y storm eira fel sefyll mewn stafell lachar wen, yn gwisgo gwyn ac yn syrthio ar 600 milltir yr awr drwy ofod gwyn. Y cwbl y gen yr hyn foi oedd tap, apa a potel o head and shoulders. Wel, mi yfes i chydig o'r head and shoulders, oedd o blas y diawl arno fe Yehudi. A mi orffennes i'r siaced lwch y caset, a dychmygu'r caneuon yn cael ei canu. Fel ges i'n ffeindio yn y diwedd, gan henni niwit, o'n i wedi hewi mor galed, fel oedd yn rhaid oedd o'n chlymu ar bolyn, a'n postio i'w ben y tân sti. En betwr bler oedd o, a mi nath o mita i gyd. So sport, mae byrdwn y llythyr yma Yehudi wedi deitha ti mod i'n gwybod yn iawn sy'n brofiad wedi cael yn bwyta, a dydy o ddim yn brofiad neis.